Biboigo niko bwakorekana ase wodi ya Kisii Central wase obutukubugokera rero ekanisa ya kianyabinge bakagirwa boiba bagusaga gusiba gutagura na gusose kanisa yo nakoiba ebintu korwaroro sensemo yende ase dukeyemo chinsemo chenyangongo niko boigo abakagose abaibyabo baba gusaga ne dukeyo nakoiba ebintu birebinge unatokumanywa no muri keito Ndemo Stephen. Ebikorwa by'obusali obokebago no bwebinigo byarekanire komenta chinsemo ao chia Kisii asama tukabwango iga ensemo ya Nyankongo Kitutu Central Ward nigo botuko bogokera rero abayibatagura libatire tukeyemo erepara igoro nakoiba ebintu korwa ime bagataka gutagura nyaki gakonga bakamakurina libati igoro bakanacha libati bagaswaime bakarushia ebintu oro byarenge byetuka bakaira byonse lakini rende ase party aba bisaba bomorembe baturenda ba community oyo monachete karaika ufanisi ali akanyoro umuntu ule nepikipiki obwate ebintu ekarachi komureberya gatama gatie ebintu onse ebintu ebino byacha byatuka bone mambia oro ase community ali bosongo chikilomita nkeigo ime ward yeyo ensemo ya kianyabinge gesa ninge kanisa ya kianyabinge SDA yatagurwo murango nebikwaniro byekerengo gyetanetie milioni ya yemo koibwa korwa ime ebinto togotumeka so gukwanira ime kanisa buna amakondo speaker chinene isano na ibere speaker eme kobulgu nabasacha batano na ende ekobasega segiere ndito tutari konyara gosokino nyenisiko speaker isano na ibere generator mic set box cha wires nebintu binde ebinge byarenge goichora egari enene bune kanta na gwetania na ende ebintu bikoira kibesa kitari nse ye million bono gosaba goitonga bari bakorete ebyo ase ritari Yesu omoiko bakune erinde berugo cha ase kanisa batangase ngebintu ebyakane nitutwairete na wabire gaiga ntwe kanisa ntorikoira monto kotini egasiana neringa noko basabira tora basabere berugo cha se kanisa erina barabo baonchoke amarieta abo anyuru asigetabu kyobogima ekanisa ya kianyabinge nigere chimita nkeigo korwe kanisa ya Seed of Abraham egesa ase bintu bunebyo byanyalite koibwa asege kakiama egagetari egetambe abamenyi ba kianyabinge na egesa ni government no bwoba igoro oburendi bwabo na nale batabegoro oburendi bwasinyire munege samungi na togosoka butuko chakira saa 3 nye kwebire chumbira bugukirigo sengencho egesa kyabeire bobe abagambi baitando se mule Anthony Kebagandi asole abagambi baitaba na arati asole tokonye sengencho egesa kyabeire bobe togweta gocha kianyabingira sichirimete bono muno gweta mungi na nye kwebire kende na nekebitira bora aralenjara no wana umwana togotoma para igokubwa tukwanyara gwakirwa tugutirwo mutaro kibasa kwabwata chairu Serikali ya county na ibirengo by'oburendi nigo byasabire gotinya oburendi me county ya Kisii gotoria abantu kurwa sama boko yabasalia asengenjo yaralekanire ng'obosali bwagenda komentekana abagambi baito serikali yaito bare gwanja bane kinga chinga kichabo tukekiana libosali bokomenta muno ndobwata abasikali bakora chi patrol kubwaterana nebiyombe byeto bya community koene kinga abasali bunaba bamanyekanire naende abasali abaiga tali oyo mogose babere igo bokora bare kiombe kenene kiabantu abange naende babwata nonye nechigari emine tinga chinjera cheto nchira kere gotwarana na abasikali ekere gari egweta chisa chire odi chire chimbe egotenenigwa yaramanyekana ng'a ninkie bogoreti obo tuko bogokera rero niga abaigeno bekanisa ya kianyabinge SDA babukana konyora bune ebintu abo bibire byetanetie milioni ya yemo asano babodie birengo bya serikali gotinyo burendi asichinse mechi ko reporteria Ndizi TV korwa sensemo ya kianyabinge Kitutu Central Ward Kitutu South Constituency area tariane Ndemo Stephen.